La'o iha Timor-Leste diskute kona-ba konstrusaun Hospital Nasionál Guido Valadares. Primeiru-Ministru interinu, atuál Vise-Primeiru-Ministru, Ministru Koordenadór Asuntu Ekonomia no Ministru Turizmu i Ambiente, Francisco Kalbuadi Lay, ba jornalista sira hafoin remata enkontru iha Farol Tersa ne'e dehan, Japaun sempre sai parseiru ne'ebé iha relasaun di'ak ho Timor-Leste, dezde prosesu integrasaun independénsia to'o ohin loron. Ohin dadeer-saan ami na'in-tolu hamutuk ho señór embaixadór, haree atu iha posibilidade ne'ebé mak Japaun atu ajuda mai iha área saúde nian. Ita-boot sira hotu hatene katak Japaun sempre sai hanesan parseiru ida ka nasaun ida ne'ebé mak iha relasaun di'ak tebetebes ho Timor-Leste dezde independénsia to'o ohin loron, ne'e ka lae? Ne'ebé iha prosesu ida-ne'e to'o ohin loron sira la para, kontinua fó apoiu, rekursu umanu, dezenvolvimentu, oioin de'it. Agora, parte saúde, komu ida-ne'e ba iha asuntu sosiál, ne'ebé ha'u fó uluk ba señór Vise-Primeiru-Ministru, asuntu sosiál ne'e hato'o uitoan sorumutu ohin dadeer-saan nian, depois maka embaixadór sei hato'o ba ita-boot sira. Iha fatin hanesan, Vise-Primeiru-Ministru no Ministru Koordenadór Asuntu Dezenvolvimentu Rurál no Abitasaun Komunitária, Mariano Assanami Sabino Lopes, dehan, Governu Timor-Leste presiza halo preparasaun hodi simu apoiu husi Governu Japaun. Presiza iha surat intensaun para ita bele simu agreement ne'ebé Japaun fó, tan ne'e maka nu'udar Ministru Koordenadór ba Asuntu Sosiais, prontu hamutuk ho ministra, ami prontu para atu ministra sei prepara karta ne'e aban, Konsellu Ministru aprova, i depois ami sei entrega ba embaixadór. Nia dehan governu sei prepara hodi trata asuntu ne'e, hodi aprezenta ba Konsellu Ministru atu foti desizaun. Alberto Menezes, STL News.